Kardom, Pini Berta Jigta, Pini Berta Hanbang Pini Lisami Ranjita Kram Sapi, Aprang si Bertang Ton Benchipa Jermi Dam de Aprang Bertang Kungpi Arjigta. This year in Penamethanga say him along Perankia Mai Kangi. Nilip angkang along BJP Klembang Amai Kang Nipon. KFA hin peninia Parman Hon Kejenga se Keki Pipon. Gifu Municipal Board ahin pen hukum Pipon data pitarara tumpen game dia lam RD ki Pipon pe. Bertang Kungpi Arjig de Dapi, Puthot Bertang Ton Bench, Pajermi Damsine. Pini anar lopor phai hini rajete mapor DCI hinpen amithanga sa hemalong pherangke amai kangi. Chikloi jana Parman voter list amen kache thapma teke paking pona phan election commission hinpen apor kipi. Gifu LAC lapen hawar kiat LAC Parman Chikloi jan mate phaikuni ni phai si pen phaikuni ni phai thong kep arani an voter ID mate voter list along amen kache thapma te ke paking ponja phan election commission hinpen apor kipi pon. Lapang solam te pini Gifu along Karbi Anglong DCI sa hem along DCI hinpen si pangdak pon. DCI hinpen than paklar pon Matijong ni Paitong ke parnian jong si komani hartaning kan trainer kep plengja sondo posita mela tumta men chetap dun me labang so men ka chetap ma de ke pakeng ponawar site soni do easy lake online lapen easy lake offline system jong si komani apang pu online pensi amen ka chetap ma de ke pakeng pon kang tungatum www.nsvpin along tampen online penawar site and pon me puta than pachini pon Adun thujong si komania bangla pusona warsa ave pulotang tete bokhet BLO long an humri dam si form fill up lote voter list pen kachara pasai chun ponchi putathan pachini pon thu putot than pachini pon labang so voter amen along labang so voter list amen ar koi ni phai siara ni pen kachathap tun mate ke pakeng pon online along ridam lote ke choklim si long pon putathan pachini pon putot Karbi Anglong ar loke do ara do ana phan ar taning kan kriner ke pen abat ke do pang pu bang pi Doan apan vaccination mate corona pen kachepa jok jia pan ingprint kachipi pon lab jia pan choning ri padopon. গতিকে যিসকলৰ কিবা ক্লেইমছ এণ্ড অবজেকশ্যনছ থাকিব পাৰে এতিয়া ক্লেইমছ এণ্ড অবজেকশ্যন বিভিন্ন ধৰণৰ হ'ব পাৰে কাৰোবাৰ কাৰেকশ্যন থাকিব পাৰে ডিলিশ্যন হ'ব পাৰে তাৰ ভিতৰত কাৰোবাৰ অবজেকশ্যনছ থাকিব পাৰে এতিয়া কাৰেকশ্যন বুলি ক'লে বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰেকশ্যন আহে আপোনাৰ নেম কাৰেক্ট কৰিব লগা হয় কিছুমানৰ চাৰনেম কাৰেক্ট কৰিব থাকে তেনেকৈ ৰিলেশ্যনশ্বিপ ষ্টেটাছ চেঞ্জ কৰিব থাকে ফটো কাৰেক্ট কৰিব থাকে ডেট অফ বাৰ্থ কাৰেক্ট কৰিব থাকে তেনেকৈ আপোনালোকৰ তাৰ কাৰণে অনলাইন এপ্লাই কৰিবলৈ হ'লে www.nvsp.in ত এপ্লাই কৰিব পাৰে Lakhai Korapon Nilip MSC constituency angka BJP Mandala sa hemalong BJP Klembang amai kang nipon Phaikuni ni phaisir ni BJP asong jakong amai chipahim phupon laki Nilip Mandal Committee Maipu Bapuram Teron Chunbang Relipson Teron Mai pangcheng chaprang Nilip MSC Popitro rong pipen perthaki palir sengja phan purat thingpia klim so epon Bangso amai long kachetong dun man pengedo MSC Popitro rong pi VDC Maipu Proben Tokbi BJYM Maipu Moses Terang State Councillor Rupali Terang P Executive Member District Committee EM Sikar Tok BP District EM Bilison Teron District EM Zacharias Taro APS Tin Pen Maipu Chunbang Lapen Mohila Morcha Duanatum Chetong Dun Bangso amai along pingi lithotam bangpli Congress Klan bang puatum bang pen BJP along chepok dun Mondol executive meeting padupon lo lapen aso executive meeting padupon logot hilitum mohila morsa pendang lok jiwo morsa lapen morsa throksido kaduita nang chitong dun lo lapen PS koira sirkep do si PS inkoira sirkep a president secretary tum kaduita nang chitong erlo si pini ongdong committee long ke doan members workers tum ana bangken nang chitong don si pini mesen pen executive meeting padupon long Nilipen berta pangdakpon Anelson Rongkar News 24 Karbi Anglong Difu Municipal Board ahin pen hukum pidet apita rada tumke Difu Municipal Board alam RD pipon pidet
Pinpur pon medi purong sopia long di phua long ke palang pon meji pumatha pon si Karbi Anglong Autonomous Council kachariat tum RDP pon si Klim Somar ki juyadi ha ilong park se tame kim rang pon lo lapang swadim kai ki ke pang ther pon wer jap han di phu municipal board atum pen Karbi Anglong Autonomous Council ki chariat tum ke lang ke pachari pon jap han arpu pi pon pon sita isi ke mang hudam mimi alama bangke radatum DMB atum alam arju dor de se aning kyang aling se di phua lang roi Kepaklar pon nang jadim patir pon purong laswa teng pulotang te gifu municipal board atum aman peng kipi pon dordeget ason lop sira atum pen lamthe paklang pon gifu pen berta pang dakon Elvin Timong News 24 Karbi Anglong Nijang Karbi Anglong or Lok Hirunia Long Karbi Farmer Association a hinpen Ninia Parman Hon Kijing Aseke Kibi pon Nijang Karbi Anglong alok Kironi Prilo Open Stage along Nijang Karbi Anglong Karbi Farmer Association Lapen Sericulture Department atum pen chipatir piponsi Sarpimar Lapen Okorjang atumapan ingki ke pangreng Lapente ingki ahon ke jeng mate Mission pen hon ke jeng aseke kipininian ki chok mate ke pejut pon labangso ki jut sia maya long Sericulture Department Board Maipu Bersing Hanse ta chetong dun lapen labangso maya long chipayam pupon lake Nijang Karbi Anglong Karbi Farmer Association amaipu Durgeswar ingti ayin pensimai charipon lapan labangso maya long kachetong dun ali sarpo Sericulture Department Board Maipu Bersing Hanse Mogol Sing Rongpi Sericulture Superintendent Nijang Karbi Anglong Karbi Farmer Association Kongchun Bang Rajas Inghi Rukasen Rongpi Resource Person Lapen Susul Timong atum chetong don si Mayar di Pidun Tongkamukam pen berta pangdakon Robinson Rongpi News 24 Karbi Anglong Pinya Birta Lapuan Sikang Ton Iklot Dumi Thakme Kardom